Khovel a buai vingveng lai in a, gam tuamtuam, ei gam tan, ei lak tan bang in leng, tulai natna hi leng i buaipih mahmah lai in a, i biaknate bang neih zom a omlou, ngeina bang a kikhawmkhawm theilou a i om lai in a, tuzan in a mi hiai zahte Pathian min a kikhawmkhawm a fellowship neikhawm thei ding in a i paikhawm a. A masa in a i biak Pathian tung a hi kipahthu i gen ahi. Tua ban ah hi, mi tamtakte'n lockdown chi in a natna hi leng te lau in a inn a kibukhum a i om lai in a, tuailai member hiai zah bang i paikhawm thei a, Toupa lunggulh i hi chih thei a, tuzan in a i lungsim taktak toh amah biakna nei ding, tua kia hilou in a, saptuam sung ah tuailaite'n i mohpuakna lianpi i nei a, i mohpuakna hi khalam leh salam ah, ahihkeileh thu leh la i saptuam mite vak ding in a thupi mahmah khat ahi a. Tua i khovel buainate ziak a tua bang na i sep, a pilpi lak ah i sep theihlouh lai in a, online tungtawn bang, YouTube, social media tuamtuamte tungtawn bang a sem thei in i om a. Tua ziak in a kipahhuai i sa a. Kong chiteng a khak thei a om himahleh hi, kong bangzah hiam hon a om, tuate hi Toupa gam nasepna ding a hong teitei ding a kisa eite hi a. A masa in a hiai hun zang ding a, fellowship zang ding a hong paikhawm ka tuailaipihte chibai buk in a ka hon na vaidawn ahi. Ken thumna ka hon nei ding a, i patna ding in a, tua khit chiang in a, phatna late tungtawn a kithuahkhawm tou in a, a kai lak ah hi, advisor, i local pastor in a, short message a hon pe ding a, huchi in a la tungtawn in a, i la telte bang sa in a kithuahkhawm tou ding a, huchi hun zang ding hi. Tun a hi ken i patna ding in a thumna ka hon nei ding a, nou leng na lungsim uah thumna ana nei un lan, mahni kipiakkhiakna tak toh hiai hun zang thei ding in a, self commitment hi ana bawl leu chin chin a ka hon ngen di. Lei leh van leh sunga thil omte siam a Toupa, koute hon siamtu nangmah, Pathian, pathiante Pathian ka hon neih man un a masa in na kiang kipahthu ka hon gen uhi. Toupa, khovel ling a, buai a, mial a om lai in hi Toupa, tuzan in a nangmah min a kikhawmkhawm thei ding, tuailai mi hiai zahte nangmah min a phatkhawmna hunte zang a kithuahkhawm thei ding a na hon pi ziak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, hiai a ka hong paikhawmna uh a thawn mai ahih khak ding ka lau ua. Toupa, a paikhawmte ten Toupa, nangmah thupina ka muh ua, nangmah lam a Toupa, ka hon naihsem theihna ding un a hiai ka kikhopkhawmna uh, ka fellowship ah Toupa nangmah hong tel le chin chin a ka hon chial uh ahi. Toupa, hiai tungtawn in a, na thupi tak nangman hon semkhia inlan, hiai sunga hong tel lou, social media tuamtuamte tungtawn a na en kha theite bang Toupa nangman, amaute hiai tungtawn a Toupa, na khalam houpihnate tang thei ding khop in a Toupa, tuzan a hiai a paikhawmte lungtang ah nangman thu hong gen le chin chin a kiang ka hon ngen ahi. Toupa, ka pumpi uh ka hong kilan khia ua, ka lungsim ngaihtuahna uh Toupa ka hong kilan ua, Toupa nangman hon sang inlan, nangman na deih bang in tuzan in hon zang inlan, hun dang a na hon zat sang a thupi zaw a Toupa hon zang a, mite a dia pomtak biakna makai a pi thei ding in Toupa nangman hon ompih le chin chin a kiang ka hon ngen ahi. Ka kizatna ding khempeuh Toupa nangman hon makai a hon kithuahpih a, nangmah deihna bang a hiai hunte zoh ahih theihna ding in ka hun ka vai khempeuh na khut ah hong kikemsak in Toupa ka hondamtu Jesu Khrist min a kiang kong thum ahi. Aman honpi ka kipak hi chih la hi kei a ding leh ka inkuante a ding a ka lapi uh ahi a. Hiai la hi thupi ka sa mahmah mai a. Kou inkuan a ding in a Pathian honpitu pa, Pathian khut hat in koute honpi zel ahihdan testimony gen ding tampi ka nei ua. Khat ka hon gen ding a. Mumbai a ka om lai in a zan khat thumsakna ding nei in a ka pawt khia a. Gari neu zang in a ka pawt a, zan a sawt ta a, dak 11 pel ta ahi a. Zan ka hong pai in a, thumsakna nei zou ka hong pai in a, lampi ah highway ah gari tai a ka om lai in a, ka gari lim hi a puncture bang mai in a a hong om a. Ka feel a, ka lau a, hichang kisawi, hon sawitu om bang in a ka thei a. Gari hat tai thei nawnlou, puk dia kisa. Zan sawt ahi a. Zan a sawt ta a, zan sawt nung in a gari lian ngen a tai a. Ka nung ka en a, gari in hon nol kha dekdek, hong tai huhu mai, lau in a ka lau a. Ka insung mite bang ka ngaihtuahna hong lian mahmah mai a, si di bang in ka kikoih ta a. Pathian kiangah ka thum a, Toupa, inn non tut di ahi. Na nasep ding tam lou lai ahi, chi in a Toupa kiang ka thum a. Ka gari lah hon sawi om bang in a ka feel a, a nung lam ling doldol mai. Puncture hileh hiai mun a zan sawt nung a kuan hon bawlsak di, hiai mun a gari koih leng leh kei bangchi in tun di chih hi ka lau mahmah mai a. Huchi in a Pathian kiang a thum a ka om lai in a, ka thum zoh in a awl in ka nung lam ka dak leh gari kimat a hong tai pen kha gamla pi a ka mu chiaichiai a. E, hiai hun tak e Pathian ka thumna hon dawng e chi in a, kei leh gari awl in a, taklam pang a tai lai kha, veilam pang a a nawl a awl in a ka tai khia. Huai ah ka khawl a, ka gari lim ka et chiang a lah bangmah chi lou. Gari lim lah hoihtak a vah kihkeih maw, thep hetlou, puncture lou in om a. E, hiai hi hon khoih om ahi, chih hi kei leh ka ngaihtuahna om pah a, Pathian ka sam a, Toupa, ka kipak ahi, chi in a vualzawlna thu ka puang a, huan a aman hon pi. Koi ah om in bangteng hileng Pathian khut in kei hon pi zel. Ka lungsim ah hong lian a, Toupa kiang ka thum a. Kilan khe thak in a gari start in ka tai leh bangmah chi nawnlou, tai verver mai in, inn ka tung a. Inn ka tung a ka kipak mahmah, huai ni tu i sungkuante, ka sungkuante muhkal bang ka ngaklah a maw. Pathian in a hun haksa ah, a chang in a melma Setan in a hon na dal sawm in a om sek mahleh Toupan a khut a hon pi zel ahihdan kei hinkhua ka mu a. Huaiziakin a hiai la ka hon tel a, Pathian min thupina dingin a i sa khawm di. Johan bung 3, tang 16 ah Pathian hichi'n ana chi a. Pathian khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi a chi a. Huchi mah bangin hi ei mihingte khelhna, nitna, gitlouhna chiteng hi a, nin tak mai a Pathian ngaihdam zohlouh di khop hial a khelhna i bawl lai in leng Pathian in hon na it ahi chih hiai la lamdang lua sa in ka ding hi, chi ahi. I Toupa hon itna, i gitlouh dahna teng la a, amah a dan a bawl a, ama gitlouhna dan a bawl a, puakgik Calvary tung a pua a, thuak a amah kia si, eite hon itna ziak a si ahi, chih hi hiai la in a gen a, huaiziakin hiai la hi hoih mahmah. Huaiziakin lawm leh vualte, tuailaite'n kha hiai la sakhawm leng i chi ahi. Hiai la i sakhawm di. Nazareth Jesu mai a, kei hon it lamdang sa hi. Mithial nih chiang lou. hon sang in, chih la heutupa Pumkhuathang in ana gelh ahi a. Lungsim hon khoih mahmah khat ahi a. Hiai la tungtawn in a, kuapeuhmah in thathak i lak thakna din kei tel in a, poimoh leh tuak ka sa a. Toupan a hon zong a, a Pa in akipan ei leitung a hong zon hial leh en amah ading a kipekhia a, aman hong zonna pen en theilou a, hon zang in chi tawk leh leh ei akipan a tupna leh kipiakkhiakna i neih kei leh, hon zang theilou di ahih ziakin a, ei mahmah mimal in leh chitna, hoihna, siamna nei hi kei mahlehang, hon zang in chi'n ei a tupna nei in kipekhe le chih deihhuai sak thu ka deih a, banah hiai la i lungsim hon khoih mahmah khat ahih toh, hiai la sakhawm le chih a hon tel ka hi. Hiai la hon sang in ka nunna Toupa chih la i sakhawm di. Amen.